¿Sabías que durante el despegue y el aterrizaje la tripulación se sienta en una posición muy concreta? No es comodidad, es seguridad y muy poca gente lo sabe. En las fases críticas del vuelo, un TCP adopta la posición de seguridad. Espalda recta, pies firmes en el suelo, manos colocadas de forma específica. Esta postura reduce lesiones y permite reaccionar más rápido si ocurre una evacuación o impacto. Si pasa algo, un TCP no puede perder ni un segundo. En un avión cada gesto está entrenado, nada es casual. Eso es lo que convierte a una persona en profesional del aire. Eres Hostes Tenerife, aquí aprendes a estar preparado cuando de verdad importa.